Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, ɓe siɓɓe julɓe. E siɓɓe amen fop, kala ko hikkori aduna on, hara miɗo salmina on fop. Mi lanndo on si tawi ɗon e jam. Menen, min on ɗo miɗo e jam ga, alhamdulillahi. Haray ko adii ko mi weltanike Allah subhanahu wa taala on, ɓurɗo toowude on, ɓurɗo mawnude on, marɗo yurmeende, mari ñeeñal, mari ballo, mari piiji ɗin fof ko lanndirtaa mo. Ko tagaaɗo tun piiwun lanndirta ɗun. Piiji ɗin fof lannay ko aduna ɗo, sinaa honnu, sinaa huunde woote woni lannataa. Sinaa laamu Allah ngun petto ndin, ko ɗun ɗon tun heddotoo ko aduna ɗo. En weltanike Allah subhanahu wa taala o, o waɗi en ko en julɓe. Ɗun non ko dokkal Allah non. Parce que si Allah waɗii ma ka julɗo, hay sa alaa mo rewude, façon goo no ton, ñande goo so addii yurmeende makko nden o fewnii ma, o okkii ma kulol makko, annday no rewiraa mo hara no weli fii haa ɓuri say ka finuɗo tawɗaa hara mo e maɓɓe ko heefer ɓanngata ka heeferjo. Allah o lanndo no haani weltaneede ɗun non, en weltanike mo, en weltanike Allah, en weltanike mo e men, men kadi tawɗen ɓe kadi ɓe fof ko ɓe annduɓe diina, tawi ko hiɗuɓe kadi diina. En weltanike Allah subhanahu wa taala, en weltanike Allah, o addi kadi e nelal e hoore Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama, o neli mo e hoore men enen mofte makko ɗen, enen ɓe siɓɓe julɓe, o addi ngal nelal, o neli e meɗen en fof meɗen. O neli en haa o timmini, o neli en, o ɗuytaali e fus ko diina, o ɓeyditaali e fus ko hoore diina ko nulaa kon yo ar o waajo en. Haray hoore ɗun non ko waaji en kon fow, o ɓeyditaali, o ɗuytaali e fus. Ko non o jokki ɗon, o combat e diina Lislaamu haa hewtuɗen ɗo hewtuɗen ɗo. Yo Allahu subhanahu wa taala on yo juulu e Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, juula e sahaaba ɓen, juula ɓeynguureeji maɓɓe ni, juula kala mawɓe siɓɓe julɓe e booboɓe julɓe ɓen, jokkuɗo ñentiri sunna makko on, Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, Allah tawara ko e maɓɓe jeyaɗen, enen mofte makko ɗen. Allahumma amin. Allah tawa hara eɗen ñentiri sunnaaji makko, yo newnan en no ñentirinen sunna makko on, hara mo jaɓani en ɗun ɗon, hara mo yaafi en so ƴettita en. Allahumma amin. Ɓe siɓɓe julɓe, ko maranoo vidéo ɗo, waɗiraali vidéo on fii faale to waɗugol vidéo. Mi ɓooyii jooɗtaade, mi ɓooyii miijaade piiji buy ɗi mi feƴƴini e gurdan an ɗan. Mo kala non anndi e problèmeji mun ɗin. Mo kala kadi anndi ko waɗi kon Allah. Mo kala no anndi ɗun non. En tori non Allah, yo Allah dandu en o warude en, hara o fewna en e laawol diina Lislaam, okka en kulol makko. En tori Allah yo Allah fewnu en, o yaafo en so o ƴettita en. O yaafano en mawɓe hikkinooɓe en yeeso, tawa ko ɓen holli en ko honno kadi diina jokkirten kan diina ɗon, haa hewti o saanga ɗo, yo Allah yaafo mawɓe men ɓen faati ɓen. Maayiraaɓe ɓen fof kadi, ɓe ɓe annduno ma heɓi faatundeeji, gila ko feƴƴi haa hewti hannde juma on, en torike Allah subhanahu wa taala, tawi ko juulaynooɓe, yo Allah o lanno hinno ɓe yaafo, wattata ɓe yaafaaɓe. Enen kadi Allah fewno yaafo en so ƴettita en, okka en kulol makko. Mi weltanike Allah subhanahu wa taala on, mi weltanike mo kala wonde jentaade o vidéo ɗo. Kala kadi partage no lan o vidéo ɗo hoore fi sabilillah. Haray mi torike on Allah, si mo mari maapunde, mo mari annde, yo Allah ittan mo annde makko nde e maapunde. Maapunde non façon ñin fof no woodi, annde nden kadi façon o fof no woodi. Anndaa ko haa honto, haa honto haaɗi. Mo bee tun anndi e problèmeji e maapunde mum hannde e gurdam mum ɗan. A min hannde maapunde an nden, maapunde an nden hannde ni, ni min Alasana Bari, mo ɓiɗɗo Alhaji Mammadu Alimu e ɓiɗɗo Hajji Salamata on ba, wonaa fii maapo, fii maapo, fii no mi heɓira jawdi. Si kay ko jawdi mi faalno, hannde Allah faalno wonde richardjo. A waawi naɓude honndu an ndu ɗo, mi heɓa jawdi, mi wona millionairejo. Maa mi yeeya self an on, mi yeeya wonki an kin, mi wona millionairejo. Maa mi yeeya drogue, fii yo mi woni millionairejo. Mais naa ɗum ɗon fof woni tigi tigi on. Ko woni tigi tigi on fop, ko laɓɓugol ko hootoya ñande on tigi waali maayi, hootoyata ko joomi mum, hara ko waawana hoore makko. Hannde ko ɗum ɗon ɓuri mi maapinde, ɗum ɗon ɓuri mi aaninde. Ko ɓuri mi no aaninde gurdam an ɗan fop, ko ɓe mi joganii ñamaaleede. Woɓɓe hara lan joganiiɓe no gasa hara mi yeggitiino fii ɗum. Si tawi an musiɗɗo julɗo hiɗa anndi lan jogan ma ñamaande, mi torike ma, mi jeejii ma, ƴettu numéro an on, noddaa lan États-Unis, sa heɓii tan noddugol lan, 631, o 631 001 631 568 88 22. Mi répéta kadi, kala annduɗo miɗo jogani mo mbuuɗi, mo faalaa mi yoɓu mo ɗin non, hara min mi yeggitino fii maɗɗi, yo noddan, inchallah mi yoɓay mo. So anndi o muññike lan kadi, mo anndi jooni non waawataa lan noddude, hara lan tori mo yaafo yo muñño lan. Numéro an on hara ko 001 631 568 88 22. Mi répéta kadi, 001 631 568 88 22. Ɗum non numéro lan ngal États-Unis. Hara lan habbi appel ɓen non kadi yimɓe, ɓe mi jogani ñamaande. E hikki ɗon kadi, ɓe siɓɓe julɓe, mi torike mo kala yaafuye. Kala annduɗo lan tooñi mo, lan tooñi mo hoore gunndoo, maa hoore kene lan tooñi mo, lan torii mo kala hikkorɓe e nder aduna on, yo yaafo lan fii sabilillahi. Woni onon kawtal an ngal mo mi sonji on ɓe fuɗɗorta ɓe ko loosi maɓɓe ko an. Loosi ɓe ko galle ben an, woɓɓe maɓɓe loosino to haa heggino ton. Mi waɗi erreurji ko mi wonnoo paykun haa ko mi njanɗi ɗoo. Hara woɓɓe la wannooɓe erreur, mi reconnaissa, min tigi la reconnaissi bonnereeji ɗin bonni ɗin woɓɓe. Woɓɓe kay no ton kadi hara no bonnimmi. Donc haray lan tori on mo kala, mi yaafike kala bonnuɗo lan, kala tooñuɗo lan, hoore kala miijanɗo lan ko boni, kala miijiɗo bonnugo ahali an on, kala miijanɗo lan ko waɗugo lan piiji ɗi Alla yiɗaa yallaaki, hara lan tori Alla yo Alla o lanno to nanngitir mo ñande yawmal qiyamati ko waawana hoore makko. Hara mi yaaforike on tigi fii sabilillah. Min ka lan tori kala siɗɗo julɓe e julɓe ɓen fop ko hikkori aduna on, kala annduɗo miɗo tooñi mo, tawata mo anndi ko ɗum non ko hoore tooñe, hara min mi annda, ma walla min mi déjà mi yeggitino woɓɓe hara lan tooñi ɓe, hara mo kala yo partage vidéo an on, parce que hannde mi annda si ko hannde mi maayata, si ko janngo, si ko faɓɓi janngo, si ko faɓɓiti janngo. Lan tori mo kala yaafuye. No woodi woɓɓe faano lan senndude e arano an on, donc ɓen non feƴƴinii non, min haray mi yallike ɓen non ko laawi poy, mi yaafike e hoore fii sabilillah. Min ka lan tori mo kala yo yaafo lan, kala annduɗo lan bonni mo, yo waɗu fii Alla hooti annabiijo, woto inno muññanaaki lan haa ñande yawmal qiyamati, parce que haray mi waawanaa hoore an on saa'i ɗon. Onon kadi kala waɗɗo lan ko boni, woni gunndoo, woni ko wirnii, fop min ka lan yaafori mo kala ɓe siɓɓe julɓe tooñuɓe lan, ma joganiiɓe lan mbuuɗi fop hannde, kala joganiiɗo lan hay so ko milliard hannde, exemple, hara ko milliard hannde lan muññani mo fii sabilillah, lan tori Alla yo Alla fewnu en e laawol diina l'islam, yo Alla faamin en diina l'islam, yo Alla okku en kulol makko, Alla yo en accindir hakke fii no Alla yaafora en, tawa ko en waawanaa hoore men. Assalamu aleykum wa taala wa barakatuh. Kala non kadi hiiɗo vidéo on kadi yo partage nan. Partage no ɗo lan o, kala moƴƴere ɗi o faala yo Alla okkor mo. Kala miijanɗo mo ko boni, yo Alla o lanɗo wonu hakkunde makko e ayɓe makko ɓen. Kala miijanɗo en ko boni enen ɓe siɓɓe julɓe, Alla fewnu en ɓerndeeji, waɗa ɓernde miijotooɗe ko moƴƴi, miijantooɗo ɓe siɓɓe julɓe ko moƴƴi. Wassalam. Assalamu aleykum.